Hello friends, welcome to another video. Today I'm react Garota Hyuga rap the Hinata FELÍCIA rock proud exuberant thunder. Let's see. Hey rockers, agora vocês também podem me escutar no Spotify e em todas as plataformas digitais. Link na descrição. Nice dress, really nice, and I'll see you in next video.